अहानबदा मरोइबा पाव लेंगाक असिदा यावरिबा मैतै एमएलए निफु मक पुनबा ngamdabana ngasi lamdam asina awaba nangbani haina एमएलए लौरेंबम रामेश्वरना फोंदोखरे। चीफ मिनिस्टर अमरी गवर्नर रिजाइन तौ हाइबा मतमदा रिजाइन तौबा ngamgani हाइना सिक्योरिटी एडवाइजर कुलदीप सिंहना फोंदोखरे। तराम नोकचरे हौजिक नोंथलगी नोटिस विंडो की पाव अरिबम रेशमाना पिजरे। सेंटर की यका येंगदुना लैबगी महुद इसाने इसागी इरैबा कनबगी मतम यौरे मरम अदुना नुपा नुपी पुनमक थोकपिरओ इसामक्सु ईश्वर खोइरुमदुना वॉलंटियर ओइना ngarangdagi चटपा हौरे हाइना कैराव एसटी की एमएलए लौरेंबम रामेश्वरन फोंदोखरे। वाफम असी महागना ngarang कांगचुपता कुकी खुलाई पाइबा सिंगना थियाम कोंजिंदगी ताखेलंबा मनोरंजनबु तामथीना हातोक पिखबग मरी लेनेना जेसी सेमदुना मिफम अमा पांगथोखिबग मरी लेनेना फोंदोखिबने। महागना हाई इसाना इरैबा कनबा ngamdraga सिक्योरिटी एडवाइजर दा सोशल मीडिया दा चैरिबा मयाम असे नोकनिंगबा फावी चुराचंपुरदा मैतैगी युम कया अमा मई थाखिबा अदुदे मियोय अमता फाखिदबा करिगिनो अदुगा पांगैदगी खुलाई मुनकी हाइबा वहौदा मियोय कया अफा अफुन तौरे। मैतैगी लैरिबा एमएलए निफु असी नोमता थोगलकलिबा इरांग असिगी मतांगदा पुनसिनबा ngamde मसिगी मतांगदसु नोमता वरी सानदे हाइना फोंदोखे। थोगलिबा थौदोक असी अखोई मैतैना सोनबगिनी लेबा कंसे हाइरबदी लेंगाकता थाजबिगनु मिया सिंह उनबदा फोंदोखरे हाइरे। यूथ ऑफ मणिपुर की मेंबर ओइरिबा मीना फोंदोरकपदा यूनिफाइड कमांड असी कुलदीप सिंह पाइदे महाक्ति सिक्योरिटी एडवाइजर ओइबा खक्तने चीफ मिनिस्टर न कॉल लौरकदबनी महाक्ति मीटिंग यावबा खक्तने हाइना फोंदोरखि हाइरे। लोइना सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना ऑर्डर फंगदबगी थबक पाइखटपा यादबनी हाइबदी लानगनी मरमदी सिविलियन अमा सोकलकदबा अमदी मखोइदा लांदारकलबदी मखोइना एक्शन लौखटपा याय हाइना फोंदोरखि हाइरे। लोइना महा की पोस्ट की रिजाइन तौनबा गवर्नर अमदी चीफ मिनिस्टर ना हाइरकपा मतमदा खुदकता अदुम रिजाइन तौगे हाइबा वाफम सिंह थमलखि हाइरे। If the Kuki militants further attack the people of the state, then what kind of course action to be taken immediately, and this are to be given in written statement. And akuna thamjaiba kari course action lokhat pi tagi immediately lokhat kadabdo statement on review haiba adagi second if this statement failed to act by the unified command in charge, then to declare to the people of Manipur to face the situation by our own people and relieve the duties of central forces and let them stay in their own camp. This is written statement that review habaneba. First ki option je yadragadi, second ki option then ani se yadaba taragadi third option ama dukhon thamjarameba. If these two demands fail to act up by the in charge of unified command, then he must step back and go from this step after relieving from his duty haiba. Adaiguda mana pirakpa pa khumje sir kuldip na pirakpa pa khumje ma written statement da di magi life da sumbi pidri haiba anna pibanga moi haiba written statement sumbi pibanga moi aduga last ke point da sida khoina thamjagi ba ani se yadraga di magi position do thadu ma chatki ba haiba se sida mana aidi anytime chat ko haiba matam da chatpa ngamni haiba chatpa ngamgani sigi declaration ja magi position dagi pothau natraga ma hando haiba se state ki governor ga CM ga na haigadam haba moina hairaga diyai haiba aduga power je mangonda larise advisor oina laibane ba madi advising ne advisor oina laibane na mana tambiri eba aduga power di CM da lairame ba अमरोमदंगरंग सिक्योरिटी एडवाइजर उनबदा यावखिबा थवाई मिरेलगी इमा कोंजेंगबम बिनाना हाइबदा मोरेद कुकी खुलाई पाइब सिंगना अफब मखलगी खुलाई सिंग सिजिनदुना लंदारगलबदा स्टेट फोर्स सिंग कनबंग ngamgadra हाइना हंगिबो वहंगी पाउखुम ओइना नंबर 2 दा आइना हंगिसे कोक्रुकी मथकता पंकर मयाम लैरे हानदी पंकर अनि अहुमदा ओरमे हौजिकती 33 32 33 35 योखरे सारा असि करम मतमदा लखोपिनी लखोपियो मा हयेंगी निमित्तगी मा गाड़ी तौरगा लखोकचरगे हाइरे अदेगी सना साबी खुंदा हौजि अवाबा तारिबा पंकर सारिबसे चिंखों चिंगादा लैरिबसे असि थुना लखोपियो सार नत्रगदी अखोय चिंखों चिंगादा लैरिबा मी मकै सिदी अवाबा तारनी मैकै हैबा प्रूफसे अखोयगी इसा इशू सिंजे लोइना मांगरगदी ममा ओइबा अखोय हिंगुबगी कानते सार अदुना अखोयजु ओइना सिजरगे हाना खल्ले नत्रगना सारना ngakpa ngamoidobo oiragana manipurdagi sargi state sapikhro अखोय चानबसो लैते सुद्रबनेना नोय मयाम लैसिला अखोय चानब लैररोय सारगो हनबिग्रो अखोय सिरसु संगसो इरैबाक लमदमनी अखोय ngakचरगे हारा
बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की निंगथौखोंगदा कुकी खुलाई पाइबसिंगना तमदा कुमथरकलगा थबुक सुदुना लैजबा मिचम मरी तमथीना हाटखिबबु यानिंगदबु उतुना निंगथौखोंगदा तिदिम लंबी थिंगदुना खोंजंग संगसिनख्रे लंबी थिंगबा अदुदा इमरजेंसी सर्विस सिंग खक्तमक चढ़नखे अतै अतोप लम अदुदा लाकपा गाड़ी सिंगदी ममाई लेदुना हलहनखी हाइरे निंगसिंगबे याई ngarang nungtil mapa macha yauna mioi ahum कुकी खुलाई पाइब सिंगना नोमिना कापतुना हलमलबा मतुंग थीबा खंगदना लैबा मियोय अमना मखुद पुल्लगा मसागा नोमै कया कापसिंदुना मसादा पैसा साइसिंदुना हादलगा हुंदोकलंबदगे मियामना थेंगनरकपनि हाइरे ngarang akaknaba paw ama fangbadagi Lakhipurda nauna lakpa SDPO Aman Prakash na luchingba police ke khupu amana ising lambi da purakpa yamkhraba nisa ki potlam single loinana mioi mari fare haire jiri mathaktagi engine panba hi sizinaduna drug adu barak turel marilda yamna chawna drug ki lalol itik toramba mioi kangbu ama ngarang kasar gi Lakhipur gi mafam amadagi police na fabane makoidagi soft case kuntra nipan da yoramba heroin gram chamga aduga atopa packet tara manga dagi yawa tablet lising tara manga chanipan rom phagatle haire faraba mioi sing adudi manipur dagi thangmang mar avenger tiek beksang ni loinana Lakhipur dagi Patrick Pudaiteni haire drug sing asi lambi da police ki checking kibana drug lalonba singna lambi da drug pudabida ising lambi da oina puba horakpane adu moinamak drug lalonba sing aduna nisa ki potlam sing lalonba gi anuba technique sijinarakliba asisu mai pakhidre paugi merak thatna aten babre matang lominasi Welcome you all to UNAPO School Janum, Imphal East, a fully residential school ranked Manipur #1 in All India School Ranking Awards 2023-24 by Education World in Co-Education Boarding School category. Academic session for 2024-25 will begin on 1st April 2024. Registrations are open for classes 4 to 9. Hurry up for registration. Introducing a newbie challenge at 𝐿𝐶𝐸. Admission open for Sunday and daily classes. In this program, you will be able to be a powerful communicator, speak with tonality, get the pleasing personality, enhance your beauty and lifestyle, sense of wellness and helping behaviors, develop etiquettes, learn cleanliness and hygiene culture, art and craft as hobby, and culinary skills. Limited sets, so grab the opportunity. We also provide specialized classes on main topics like vocabularies, voice and accent, intonation, and grammar. For more details, contact 𝐿𝐶𝐸, 2nd floor, Gypsy Building, More Market, Pauna Bazaar, Imphal. For more information, kindly do call us at 762-896-0947. Diabetes ko loy na hinglibasing tamagi manungda control to bangamlay. Urea creatinine wangbasu tamagi manungda hantaba ngamlay. Kong hamba nungay tabasu numit mga nagi manungda fahan bangamlay. Pile sabadi nung sang nabasu chama da chama fahan bangamlay. Cholesterol wangba numit kunida normal oy bangamlay. BP wangbasu tamagi manungda normal oy bangamlay. Fatty liver oy basu tamagi manungda fagathan bangamlay. Pumnamak natural oy ba hidak makalna layang jabani. Hakchang da sokadaba side effect amata laite. Makata na hidak chabagi mathaw su tararoy. Hena kupaparol gidamak ngasimak Langsin Birau Diabetes Hospital Soibam Laikai Ayangpali Road opposite Karkinos Jennings Hospital Porompat Imphal East near Punjab National Bank. Breaking matung taram no chari makhata ba pau pizare 34th Suba Southern Youth Sport Association Saisagi Super Knockout Tournament ngarang dagi Tamenglong District ki Tausim Subdivision gi Lungkau Part 4 Village ta ADC Tamenglong gi Caretaker Chairman Nansin Rai Panmaina Chief Guest oiduna hodokre numit tare ni chathagadoriba Super Knockout Tournament asida punna khuntara mathoina saruk yari masida nupagi football team tara humdoi Nupagi volleyball team Taramathoi amadi Nupigi volleyball team Tarukna Sarugiyari Haudokpagi Thoram Aduda Tamenglong ADC ki caretaker amadi chairman oiriba Nansin Rai Panmai amadi Awangbo Newmai gi nominee DRDA and PRD Minister WRD and RDM
नाथानिल कामैना चीफ गेस्ट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना सरुक याखे हौजोखिबा फुटबॉल मैच ता लुंकाव यूथ क्लब अमदी सिगुइलुंग यूथ क्लब का सानखिबदा लुंकाव यूथ क्लब ना सिगुइलुंग यूथ क्लब पो गोल मरी अहुमदा माइथिबा पीखे वॉलीबॉल ओपनिंग मैच ताना चिंकाव यूथ क्लब अमदी लुंकाव यूथ क्लब सानखिबदा चिंकाव यूथ क्लब ना सेट मरी अहुमदा थोइखे अरोइबदा मरोइबा पाउ महना पिजरे लेंगाक असिदा यावरिबा मैतै एमएलए निफु मक पुनबा ngamdabana ngasi lamdam asina awaban nangbani haina एमएलए लौरेंबम रामेश्वर ना फोंदोखरे चीफ मिनिस्टर अमदी गवर्नर ना रिजाइन तौ हाइबा मतमदा रिजाइन तौब ngamgani हाइना सेक्रेटरी एडवाइजर कुलदीप सिंह ना फोंदोखरे हौजिकिति मतंग असिदा नॉर्थ ईस्ट विंडो ने पिजबा पाउ लोइसिनजरे अहेनबा पाउगिदमक दुंथेल पुंग मरीगी पाउ मीडियम ताबियो।